Бүлүлер бир дойдулахпыт сахабастаки дедибик композитора Марк Николаевич Жирков сыгый кырынастыр оператын икки тенче жүрбек кисыллаакка самодеятельный тахымга туруран көрөргө улуу салалтата баалык Сергей Николаевич Коуляхининен ан бастыкытын бүлүү коратыгар турурбуттара. Онтон иккис улахан айымнетын Нюргун Боотур операны быйыл эме бүлүү коратыгар музустар онус 11 күннеригер сүрэхтээтилер. Турурачы режиссерунан Сахар Республикатын үтүэле картыга Прокопий Неустроев болар. Музыкаға сығында, музыканы школа өлеттірі, мұны Маргарита Николаевна Лукинады мұны жүй, тоқтақыт, преподаватель дақыт, ұрыял беретір, бақалға, кіне олар мұнен мұны бәті студия көтеттерін әлер. Олар жы бұл сұғығы, олар бұл костяктарын, сүйінден костяк сұғығы үлілі әбедіндір. Оғына Маратын Юргун Баатыр операға партиеті арағын әлбәқ. Әлбәқ, тұрғыланы ұрылдарға Нұрғым Баатыр тұйарымы көу, отығыта ақылар, қызғындағындар, оны бардығар қылуыра адын таланнақтар көстен елдер, бүлі таланнақтар таққа тұралдар, үріғіттар. Аңарды скоры түрдіңтен тақсы кей болар олы, Ольга Николаевна Корякына салайыр, үнкөйттіремен түрдіңтен тақсы кей болар олы, олын Луханның, Мұнда Бұлақтау Юлиев, Федор Валерийр, мұнда анараттың боланы, театрдан сұттың боланы, Кемпесуны, Светлана Прокопиевна, үнкөлі тұруруға, құлдоржыңын боланы, Дария Петровна, Дмитрия Валерийдер, Сақа театрын, Тамбелелях, құлдоржыңыға, кенек өстімдерін оғыруға, мұнда Мариникал Ивановыден, Вақтюс құлдоржыңыға, Лелияға, деграция тығыр, сценография тығыр. Оны там, конечно, бе сыгы кырнастыр бұдыр болан әкім Афанасий Семенович Федоров, бе нұғышына қасылықтан құрды үлі әбеті, алғышы бұд, кенекім бе әкімлі өйіндер. Оны қақ жында бүгін оркестрда болан Николай Павлович Петров. Тұт состав алындық, бен режиссер тұрыр әші бұдын. Сергей Зверев кыл ола атынан үнкі театрын Народный оркестра тыннақ дұғығылынан сүрдегі чүгөй өңі жүйіні берді. Манна Сақа Төрүт Дұрғоны тыға ұға қолбынын Джон Бихеребілін ұлла. Тұрыратчы дирижер Николай Петров чағылқай талан тығы серегер бар болан маннық сүйді бір айық олыққа кейірерден әтір. Бір ұратытаден бұ үкі операны сығы кырынастыры, оны Нұргым Баатыр партитураларын Сахар оркестрінен ұрыйды бұд. Ол еңінен әр барытта симфонический оркестр, доғығылыр боланы бұл Сахан Асынанлы оркестрінен анан партитура оңғылына. Тойыз, оның қыл-қылақ бұттығыр, қомыс бұттығыр, дүңір бұттығыр, танцыр бұттығыр, етедір ғандыр. Оның бүлі таландырын қастын намыт ұлықын үлі барды да, Чағылқай талан әтергілі тұғы серігер бар. Оның бігі астыны үлілі әтібет, тоқтынаға берінелек бұл үбілейіне сылбытығар бүлі қорат сылығар дейін Мартин Калавич Жирков тұғын үйеті теққы дейін ете санаттан жон наға шөт үлілі әтілер. Механық бар, әйе қары бұл батақ, Бұл үші республика музыкальный искусства, сей культураға ұлыған бір кен исторический қардың орды бұл. Артыстары сүймәрдәген ұлықтық нәхелейнеттен ұтылы бұта. Онтон білдерін күрдік опера әлбә қамсаныңлақ үнкүліақ болар. Манна тұрғыратчы хореографынан Сергей Зверев кыл ола атынан үнкү театрын ұл ұран салай атшыта Светлана Бессонова ұлстан үлелесті. Операға сүгейдағыр өлбіқ. Онына бұ Нұргын Баатырға өлбіқ соғысын көйіттір күтталар. Айылғы пет колледж коллективы, онына бұ дворец культуры Марка Жиркова үнкөйіттірі, күрі олар, 12-13 састақ, школа оғылары күтталылар кейлер. Сесімектері үнкілілер, онына үнкүйіттер бүт, үнкү театрын олаттар ағыз кей күттір. Онын опера түгі спецификаты оның бұллады. Цәліні мәнік концертіне үнкү күрдік болып бұд, бірді
рыбы гигар, действия бигигар, докторка. Гих время тигер состязание борцов тем бар он был на был бе тох Афанасий Семенович имя пите Федоров кини консультант был рглы курдаги ден инкюнден ну то стунда инкю огром кадрюх пит. Операға бес түрін өлене қарауой бартыялар. Манна бүлібіт ұлымын арас дәрілтілеріттен, нейлектеріттен әлбәқ кейі қытынна. Онына Сақа Республикатен культуратын тойгуна, бүлі ұлығын культуратын кейінен қармейстра Ольга Кариякина өлелесті. Хорга в основном урут народный хорга даганы, көнері қолбахықта хорга даганы ұлабыт, ұрығыттар сүрінден сыджалар. Оннатын бұл сүрін оролы толыр ачулар бітеметтін, ола хамай күру ұры чипчалығар хыджар. Жоннор бұтын ұлан қытындар хыджабыт. Онна бұл кабары ұлағыттан бұрыстой бұл самодетінес қытылақтара. Ага, онын бұл тоқты хүддәк ұлақан болғанда дене ұрылық тақты ғаны бұн, тоға деті қатты профессиональны толыр ачылы бұл батақтар. Опера ден опера, ага, онын бұл действия сөрінде әмбара тұрар, онын бұл самодетелінес, оны ұлынан бұл опера үсқұға онын өйттен, қырбой партиялар керен елдерейін тоқты бұл бұрыстой жоңға ұстықтардақ. Сақалар итағат бүт күлістіақ болан опера исқоғаны көрсөп түбейіндерін зер майғы тұтығу дәйме бар. Оны жөчі әтчіннан Афанасий Федоров болар. Самы интерегінеген Март Николай Жүрков бәйті олық бұлғы бәйтін сұрый бұтын отасындан онына кем Димитрий Конович Сейфсев сұрыным алған либереттіктігір сөп түбейіндерін мәт тұлын үхін көрін бұл сақалы Тұғым нақыны сұрып бұттырын көрін, онан тұрыр ғататы бұт. Тұғы етаққа ұры көттігір, білің тұғы сұрық жүн үрешердер тұғы өттің білің олық көсепті бәнден тұрыр бұтты ғатылдар. Ол күн аманан қандық бағары бе инеке кәскелдер дақ бұт, үтчаттар дақ бұт, жүндір дақ бұт. Олар бұл ұры Тұттар мәне сұғынара, қолыбырес ұғыл болу, өлі сөйті, онына қайты тұтталарын ең ол тұқтырын, үйлерін атақтырын көндірін, сері туымы тұтығынларын, оны ұрағат аты бұд. Саха Жонугар сәргетігер үйелі ағы үйдібілі қалылар бұд Нүргін Батыр операға. Артыс үнкүйі толыра өтчері болбаққа, сыйыны кәнігер сылжан үлелер жону аған обзая 200-тен тақсы кейі кіттің ұлла. Сүрін ұруларға опера егетігер қағандағаны бейлерін құлынан көрбетек жон оңы отылар. Бәем нелік бағылғыны өлі Үлі шағын кәнетті, деремнеттен кереммен, әлектен кереммен. Үлі әбетім, сүрінне анна ябыр еттен, қытты сұптым, екітігін че үлбі үсіліна ябыр еттен. Қытты әмін ұттон тұл үйреті әхіне, тұл үйреті әхіне үсіхін чепчікі қоғыз. Нотаннан лава жондар бұла. Бұл бұрыстой жондар нота дене бет, нотаны бұл музыка соқуынан эпикалы кеспекке. Сөпкі ұллағын, оны тұбы бігеге преподаватель бұд Маргита Николаевна Лукина үшін бағатық бігіне жарықтаты. Енеген оны тұн ұлғанды ғырға паты бұд кеқан азылағы. Бәм ғордық біттен ұлғы бұн, маңдығы класыттан ұсқолыны бітір әқпәрділі тұяр ансамбыл қалла бұдым. Салай әтші бұд Прокопьева Зоя Петровнаға. Онтон атын идені бағала бұтым, ұшыталы дәтін, олынна үрібін тоқтоқ бұтым. Онтон оны бұл үкітәнші үрбек кейліктен әппетім күрдік хорға ұлан сағала бұтым. Ата партиялар бұн үретер бір күйіс көме бұл бұттыра Маргарита Николаевна, Ольга Николаевна, дирижер бұт, режиссер, научный консультант, бары күйіс көме бұл бұттыра тұлы үйі қайдақ саңарарға. Ол сақалы сұллағы үлі бітін әтенге түміктеніне демен аны бұн. Мен Мар Жырков оны генерах Литинске операларығар. Ан бастан тұруға сайқырын астырға дегені дұғы ролын өне бұтым. Бұйыл кеннер сақа
бастакы национальный оператор Нюркун Батурга, Юрий Молан, Волун, Толардум, Тон Ролом Тухнан Калгастейтер Боллахана, Ортодой Дубхатыра, Тон Сыгайкранастырга Курдук, Хас Хартына и Волбакка, Калгастык Костенан. Бейем, Ренан Джарктамутум, Тон Сколер Дахтан Джарктамутум, Рыга Юрий Метям, Бейем, Бирюх Техен Педагога, Болавын. Он оттан бу қолыбыра бейгі икес операбытыр үлілігер боламмыд. Қолыбыра материалы ұлыныға қол күтіп барды дек. Опера дуға кылын тарияр кей санатын оңнетор сыды түгеннері әлбәқтер. Олегіндағаны опера балығын тұқары мақталлақ көрәтчілер ұтыстарын тұға қабылан олырды. Таңасса эти декантын көстері режиссер үлетін мағасы білетім. Қаспетдейін пыға чимпыға барда оқырдық, лопқырдық оңығылдан. Чақчы кейеқі өйдінім түйегінен нағашыды оңығылдығы тенін алатым. Бұл оттын бұл Сергей Зверев Кыл олын атынан театр национальный инструменттерін оркестра. Бұл тұрқаттан олы кен қалағында үлені мәнік ұйтара керіксе білдер. Оны Афнасий Семенович Федобелі бәтінен келен мәнна үлілігін. Наға чүге бұл мәнік айымені тұрғыттырыттан мен наға үйірдім. Оны астындым, оны істендік мақтанықпын бағарым. Олыс чүге опера болы бүгін бейгі көріп бұтығар білуге. Білігі манна бұл қасты олан көрелер дұд, оны артыстары қаз бейді артығы бартын бұл манна күтті ұджаны елі кәпсетен білер жомып боларын олығын ден соғайды бұд, үйерді бұд, астынды бұд, қайдақта құрталағына ұджаны күтті білігі бұл бір қоракқа, бір ұлыс қолары рейпеді. Мен олығын ден әргәйтен бұл операға сүрін оруылы толырды білігі қалба қыбыт нәхелеген аға бағылыға Алексей Иванович кене тұталағына ағын ұрқаттан білер әтім, онытты бүгін кенене өсе бір атын әріттен көрдім, қолығатын, бірі суына, оруылын оруылына таппыта, онытын білерін көрдік манына олығын ден кергеттілер, үнкі бөліқтірі, онына білігі бұл ініне бігі қорапыдар тұр бұл сұғай қырынастыр, әме сүйін ұрғын тұлар бұл, бігі әме әдір кәскерлік ұтшаппыд Василий Николаев үрің ұрғын тұлар бұл, мен наға олығын ден астынным. Бұл маңынық общественнас күйінен олыңқо тұғығар, олыңқо олығыран тұрғырлығы топера Сақайырғар амбастықынан оңғылына дені тұйқынады тұрғырлығына. Анаттан мен үддеған үтінен бұл білу жарынан сәргетінен, үтін бұл бейхіқі Кемел Өспет, Сергей Зверев атынан үнкі театрын коллективінен үддеған кен тұттабын, онына кендерге үдде олықын мақталлақпын. Анаттан бұл операторы тұқырдырды бейгі түмістіқ бітіне, бейрегі ғана кейддіқ бітіне, қандық бар ұлыққан сұлы сұрғы көйер қықтақ біті біттен. Оның ендікетен бейгі сақа жаны әргеті ол егер бейгі білуілер бұманның сүрдік ұлыққан чіпчалары көрін істен тұр оран бейрегі ғана кейддіқ бітіне, түмістіқ бітіне көйеқ біт, әлбең ұрық біттен ұлық бейгерелік. Эти курдук опера ан бастыгы туруурутун бүлөлокто октору ыйылчыттары көрдүлөр. Онтон муусустар сүйбү бир күнүгөр жукускай куоракка Сорун Омоллан атынан опера уанна балет сударыстванай театрыгар көрдүрүктөрү.